Dis na Unity Broadcasting. As wi de na wan ɔf di kɔmpani we di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone dɔn accredit fɔ lɛ dɛn ebul ɛp wi Salon sistas ɛn brɔdas dɛn fɔ go du migrant wok out of Salon. Lɛk di nɔmba wan kɔntri we na Saudi Arabia. As wi de tide na Ministry of Labour and Social Security, Employment and Social Security. Wi jɔs dɔn dɔn fɔ tɔk to di minista ɛn ɔda pipul dɛn we dɛn involve, bikɔs tide dɛn tek sɔm ɔf di wan dɛn we dɛn dɔn go tru di prosɛs we dɛn gɛt fɔ travul, we na gyal pikin dɛn, we na di fɔs batch. Dɛn jɔs kɔmɔt to di minista fɔ go tɛl am gudbay. Wi de ya wit di, na di kɔmpani, di adrɛs. Wetin na una adrɛs, sa? 9 Kamboi Street. Na nɔmba 9 Kamboi Street, na ya na di men aywe. We na say we vɛri pɔpyula, we vɛri izi fɔ loket. Wi gɛt dɛn fayn fayn ledi dɛn na ya. We a biliv se ɛni momɛnt frɔm naw, dɛn gɛt fɔ lɛf di shores of this country fɔ go riprizɛnt Salon, bikɔs we dɛn de go fɔ go wok, na Salon bak dɛn gɛt fɔ riprizɛnt, bikɔs na ambassadors. We dɛn go pruv am wɛl, dɛn go biev wɛl, i go ebul gi kɔrej fɔ lɛ di ɔda Salon pipul dɛn go bak. So a de tɔk to sɔmbɔdi. Mama, wetin na yu nem, ma? Nem Aisatu Conteh. Aisatu Conteh. Wich pat we yu de na Freetown ɔ Salon? A de 40C Caritas Road, Allentown. Oke. So, lɛk, wi si una tide, una go to di minista, na Ministry of Labour and Social Security. Lɛk, una fɔ travul fɔ lɛf Salon fɔ go na Saudi Arabia. Yɛs, sa. Aw yu no bɔt dis program, rili? Wɛl, na mi ɔnkul mek a no bɔt dis program, we de wok na land. Ɛn i si se na a legal program dis, mek i mek a kam jɔyn dis program. Ɛn dis program, dis ejɛnsi, na a genuine agency. Yɛ. HRG, Human Resource Global. Na ejɛnsi we bi se nɔto yuki yuki program dɛn de pan. Dɛn nɔ de pan ɔndagrɔn program atɔl. Dɛn program i legal ɛn i shɔ. Tide wi go to di Minister of Labour, Social Security. Wi rich de, ɛn di tin we mek wi rich de na bikɔs di program legal. Dɛn ɔndagrɔn program dɛn, dɛn nɔ de ɛva mek gɔvmɛnt no, ɛn dɛn nɔ de rich to minista bikɔs dɛn no se na ɔndagrɔn. Bɔt dis program i shɔ, i legal. So wi go to minista, ɛn minista go orientate wi, ɛn go advays wi. Yɛs, ivin do ya ɔlso dɛn de orientate wi wɛl. Bikɔs dis ɔndagrɔn program dɛn we dɛn kin du, Temple Run ɛn ɔda ɔndagrɔn program dɛn we de mek pipul dɛn go stren yanda. Na due to di we we dɛn de go, bikɔs na illegal program, ɛn dɛn nɔ de orientate dɛn ɔn wetin fɔ go du. Oke. We mek so mɛni de de tide de stren, de kɔl fɔ gɔvmɛnt fɔ ɛp, se dɛn de sɔfa, dɛn de dis, bikɔs i nɔ legal. Ɛn di we we dɛn de go, dɛn jɔs de push dɛn go se una go. Dɛn nɔ de tɛl dɛn se na dis una gɛt fɔ go fes in, oke, na dis una gɛt fɔ go tru. Oke, lɛk, tide we wi bin de yanda, di minista tɔk sɔntin. Yɛs, sa. Bikɔs most ɔf wi sista dɛn we dɛn de kɔmɔt na ya, we dɛn de go yanda, dɛn de go du sɔntin we di kɔntri, ɛni kɔntri dɛn de na Arab countries, dɛn gɛt dɛn lɔ dɛn, dɛn gɛt dɛn prinsipul dɛn, dɛn gɛt wetin yu fɔ du, wetin yu nɔ fɔ du. Yɛs, sa. So we yu go de, yu gɛt fɔ abide to the rules. Yɛs, sa. Smɔl tin we yu de du ya, we fit yu yanda, i nɔ go fɔ fit yu. Yɛ, yɛ. Naw, una gɛt fɔ bi a gud ambassadors, bikɔs ɛni program, di fɔs pipul dɛn, na dɛn gɛt fɔ gi a gud nem to di kɔmpani. Ɛn dis kɔmpani we a dɔn si na kɔmpani we dɛn legal, bikɔs dɛn gɛt di ɔfis, dɛn gɛt ɛvritin, ɛn minista dɔn accredit dɛn. Ɛni kɔmpani we dɛn accredit, na kɔmpani we gɔvmɛnt no bɔt. Bikɔs if gɔvmɛnt nɔ no bɔt dɛn, dɛn nɔ de accredit dɛn. Yɛs, sa. So, wetin yu go tɛl di ɔda pipul dɛn we dɛn de out there, we dɛn wan travul, we di assurance we yu go gi dɛn fɔ lɛ dɛn kam tru dis kɔmpani? Wich kayn assurance we yu go gi dɛn? Wɛl, mi yon mɛsej we a go sɛn out there to pipul we want fɔ travul, a de beg du, yu we de out there we want fɔ travul, nɔ go ɔnda ay ay, da illegal we. Kam to di men source, lɛk HRG kɔmpani. Dis kɔmpani na shɔ, na legal kɔmpani we gɔvmɛnt accredit. So ɛnibɔdi we want fɔ travul go out there, kam na HRG. A de assure yu se yu go go in a legal way, ɛn yu nɔ go go stren yanda. Ɛn we yu go, a de assure yu se no prɔblɛm nɔ go kam yu we, bikɔs dɛn de mek shɔ se dɛn orientate yu ɔ mek yu no wetin yu de go du bifo yu go de. So we yu go, yu nɔ go mek a mistek we ɔda dɛn du de. Oke, so di faynal wɔd, bikɔs lɛk dis we a dɔn si so, misɛf sɛf, bikɔs a sheb di infɔmeshɔn abawt di Saudi Pro program, we di wan we wɔl dɔn si am, we ɔlman no se i ligal. Bikɔs lɛk ɛnitin we dɛn du na dis kɔntri ɔ na di wɔl naw, ɔlman de fred fɔ dɛn ovasi biznɛs. Dɛn de dup yu, dɛn de tek yu mɔni frɔm yu, dɛn nɔ go ivin gi yu. At di ɛnd, yu go na polis, ɛnitin dɛn. Bɔt dis wan ya, i ligal, bikɔs a dɔn si am rili. A fala di tin, ɛn di minista no bɔt am, ɛvribɔdi no bɔt am. Bikɔs if na sɔntin we na ay ay biznɛs, dɛn nɔ de go tru gɔvmɛnt, bɔt dis gɔvmɛnt no bɔt am. So di wan dɛn we dɛn de go so naw, wi wish una a very good luck. Wi fil se ɛni momɛnt frɔm naw, una de lɛf di sɔyl ɔf Sierra Leone fɔ go. So fambul dɛn we una de wach wi tru Unity Broadcasting, plis, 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 bifo lɛ yu go to sɔmbɔdi fɔ lɛ i tek yu awt, i go mit yu se, "A gɛt program," nɔ ɛva du am. Jɔs tek a bayk ɔ tek a motoka. Yu kam na Campbell Street. Nɔmba ɔmɔs wans mɔ? Nɔmba 9, Campbell Street. We yu kam de, yu kam mit am na di ɔfis. We yu kam na di ɔfis, if yu nɔ biliv sɛf, yu de kɔmɔt na bay, yu go na di Ministry of Labour. Dɛn dɛn go tɛl yu se dɛn wan dɛn ya, wi biliv dɛn. Bikɔs wi de si wetin de apin na dɛn Arab kɔntri dɛn, wi sista dɛn. Ɛn most ɔf wi sista dɛn we dɛn de go, dɛn de gi di bad nem to di kɔntri. Sɔm man de go, jɔs bikɔs i dɔn yus fɔ du bad abit, so we i go, i lɛf in madam, i go kip in madam in man, ɔ i go kip in madam in pikin, ɛn dɛn Arab kɔntri dɛn nɔ lɛk dɛn tin dɛn de. A biliv se we una go yanda, una go abide to di rules. Te una kam, we yu kam bak, una program de bak, yu go ebul go bak. Yes, sir. Thank you very much. Dis na Unity Broadcasting as wi de live and direct. Thank you very much. Thank